Ravkai keng bammei tei thina, tabui thangc ta dak chu thay mak ge na, apui kapui kama hei. Minute kathumh na di thina. Sakim puang tu the. Na. Mei hei nam akhat khou church puna bammei tuang khou aniu ta, mei tuang khou tei lianlou puni. Chowkidar pu, chowkidar nai puni e. Mei chowkidar pu hei ravkai ku bam khwan sini, ravkai tuang chowkidar sw bam khwan sini, kalungning khou Ravguangc ta laalou makmei chowkidar the. Kumna kamei kaning karang swna kamei kagatna bammei pu the. Masei mikzauhna khou taanc ruaina kha bammei pu the. Kumdana hei ta luai la kani thei, kaneimei tuang sin khou ta ruina latpiu makmei tu kaniw ningmei khou tatna bammei pang the. Na hei kaneimei tuang khou ruina latpiumei church pang nai puni e. Khoutei kumda lak ki latpiumei tuang church tei luai pat dat kani thei, kaniw tuang play tei luai dat kani thei, church khou gathering swmei tuang kaganv nai puni e. Kumda lak ki kaniw luai pat dat pui ganv khou latpiu makmei gaanv pang, ngau sinamei pang, chakin khou ruana ta bammei pang nai puni e. Kumna kaniw hei kum tatna bampui ganv khou, sangkui khou rapture kai ta, rapture kaimei tuang pari the. Kumna mei tuang director swloumei thu, director zanc ruina Ramu Reddy. Mei tuang director zanc thu. Ravkai keng bammei tei thina, tabui thangc ta dak chu thay mak ge na, apui kapui kama hei. Minute kathumh na di thina. Oh, gang the, gang the. Gang the tan gang mak tan. Na nai tini keng bai nialou tina. Niw pastor phutai phulou. Deacon guay rui na phutai phulou. Nian thinoi, gut tunoi, atuang khang rou tu tui ta ka thinoi. Ai khou ta banglou kan tuang the hoi, pazau tho. Keng bai ni liu ram di na. Tingmik tum pai tan. Ravkai kang nian guay rui na ni. Makai kare ni nu da san si ha. Liu bang sw si. Share sw ni kabam ta da de share di. Dungloumei nu ma. Nai khat nai tini ravkai. Keng baimei tei. Keng bai rey, ni ta bai rey mak ni, cheer duan rey na bai twmei thu, bai tang na kai tau ma. Zip ta nu tuang. Duan rey na, keng bai, keng bai mak khou bam duan rey na, keng bai tu sai gang mak khou, zip, sai gangmei tu zip tau tuang si. Keng bai rey, te tu, sai nung gang khou tuang nung ni la. Asei kum sw ni, bai rou rey, khammei la pun pun. Pastor, put ai, put ra, lagai pun ni. Sui sw ni khou pui mai mi tang si electric ram ka. Hei si ne aniu kandih tuang ha. Kam guat, kam guat, kam guat, kam guat, kam guat, kam guat. Kum ram na thi de. Mai ta ta tu switch on sw lou khou. Switch on sw si. Ai bam na arrange sw twmei kuay. Tingkauh tatmei tuang gamlou tin si ha, naplou din si. Hei mak khe, ni tuang kandih hei, mai tini. Nei khat nai tini. Mei ra na za sa rou na, nu khe ta. Kaipui tam tana call sw ni kwa. Hello. Kumna ta ai Bible phung tuang di nai. Ravkai kung tan Bible phung tuang di nai ai ha. Sai mak khe ne. Kumna ta chu mang sw nai. Kum kham tu ta sei thu. Kumna, tau thu keng ni bailou thak twmei tho. Ravkai kunmei guay khang ni, dikin ni guay khang kumna cha dui kumna kasiam ta twmei the. Aniu hei kumna phut thadap ni zaeng khou na, ai cha dui kasiam ku dat ni he. Kumna, cha dui tei kasiam tu mak ge the aniu. Dikin guay, pastor kaniw hei gang lana. Sa dat punimei tuang si. As, pastor guay khou ni gang nian, rap tuang si dau ha. Dikin guay ni gang nian. Praise worship guay na gang zay ni lu sum na kaniw gang nian liang se. Kum ramei thu ai ni pat dung ni da. Nungai thu khou da. Ei. Rapture kai zin za tu suai the. Gay the, tu ai sa na tu pat patlou ni de. Mai kabi galou tang pu tho. Matau hei latpiu makmei twna guay ta chamdalou pu tho. Namei tuang church khou kai hei. Tau hei palou ta puni the. Mei nunc guay hei. Pastor, deacon, khatni leaders nunc guay sa ta su, sa bam khwan sini chu makmei nunc guay pang the. Tau howlou ta pan the. Khui tam. Tang kan nak bam ning ne, ku men sai ro so da tim tim bam nang niw ho. Bui zo. Phung ni ni mi tuang ni kumna phung ta kai khou ni na kaphiak bam na ni. Kiu na khanung tuang ya, thek ma ya, bu ya, so ba kan trap lo no. Ang ni khat lo ko na le trap ni si. Kiu pam pu no e, ta ni nge na so ba ta. Khat ro, la ku. Zu la ga net na. Pam pu no e, ta ni nge sian thin pu ta ke ni. Ta ta kan ni. Oh, de. Ngon ni nim thoi ma la, mai nang ni, liu ngon na, me na. Poi me le. Tau hei Changpui khou pastor le leaders pang tei ariu puni the, hei nunc guay ta. Ai, pastor guang chan he. Bung ta dir lou na guang san ni khat thu. Ri lo, hei pu duan ta ti how ri. Ai, lu guay hei nangniw hou na kai ku tram nga, hei tabui sw bam di nangniw guay na yai. Sunday guang ravkai ta tan na ma sei ta tan ni mak khe na ma. Kum ning nung ngai mak khe ravkai guang sw bam guay na de. Kaganv ni nian mai tina. Pu pang ni ravkai ta khang khe ni. Guang ai pu khe de. Anei. Khwan na ai puni the guang pu tho guang pu tho. Ni guay ra si khou ding sa lang na kau tiam mang tuang sino. Om puni sini ya, lo tra ta la khou so bam ning ne. Tau hei, latpiumei church member pang tei release lou da pu tho. Latpiumei members guay ta. Latpiu. Hei nunc guay hei, ravkai khou, Leaders nunc guay rui lwmmei nunc guay the, kumna kaniw guay thu tina kapang rui tina gaymaimei pang the. Thei amang lam si khou rui na zip nu the. Ai khou mang khou lun liang ni thei. Ai katang zay na. Zuk luai pun the, tip kandih hei tau khou the. Kumna paling kaliang ni thay the. Pamei guay tei hei, Bangla the, cycling thay mak rang na, mei tu khou rang, ai kani na, ai kani kaliang, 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 kaliang rak kadi si. Lang kumna, as, cycling wa. Sini sa na, tau pan, ai ni, khat ngan na lana, ai kani na tu. Tum, kum bam tu thei. Lung suan ti bazaar ke, ai lu. Kum tana, ai ra kalum se, Sunday. Ra kalum se, Sunday ba tana, church kang na lana, church kani na, ani wa. Kalum ni kalum ra ho, ani wa. Ra rui na aniu ta ni na, sangdam try sw za the, lung ni lung cho twna aniu ta try sw bam the, kum za khou rui na. Aniu guay kani na, lum ni, lum bam khou rui na, hianna, lum bam ni sw khou mei guay ni ni kum khou ni. Oh, kalum tat khou, aniu ta ni, thiammei rui na, ran tina e, aniu ta, lum ni lum mak cho twna, chang zau bam tuang the, kalummei khou tan khou di khou. Aniu guay, aniu tuang panty hei, salin na ndui e, kumna aniu tuang panty nai bammei ta khou, kaipouc Ravguangc khang aniu tuang panty hei khat padau tat tana bam bam khou ni. Kum khou, kum khou, aniu guay nai. Tau thu, pastor le, elders pang tei guda puni the, deacon pang. Deacon ganv nei the, pastor le, guda pui tuang the. Hello. Oh, as, deacon nei ta ai kum ning mak tuang se hei next funding, fund policy, funding policy, MCP tuang funding policy hei tabui sw dou tuang, guang daw du kani ning mak tuang oi. Oh, na hei MCP tuang ta ni, hei ta ni, fundraise sw mak ge ta ni, budget ta. Kung wan puni the, atuang lung khou, work down ta planning sw the. Oh, oja guay, kang e tha. Ai, aniu guay ni church ta hung tra ni ta kai bam the. Kai ka. Thungc ku ding the oja guay tini how na. Ai, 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 che, ai, che, ai. Tum da kan china. How tan kan china church kha. Ai, che, zin sri na no, no de kum. Ai ni, cha da. Ai, ai, ni bai ni the che. Kapui kapu ta. Piumei la thu, kapui the tu, kumna sa. Sai dam khai ke tha, mpui mpu tu lui bam ni lui. Ai, bai kha, bai kha, niu, niu ni church sa ni kum the ni. Church tang nang the ni bai kha. Oh, Joshua nang next week e sa ti hei MCP tuang project khou work down delete swlou ni hi doi nang. Ai, ai, za kaimei, kaimei o. Thungc kum guay na kai kur khou ni kum the ni guay. Kai ni tang tha. Hei, chowkidar pat dat puni the, pat datna church na kaniw ku tuang kaganv tei ta khala puni the. Tabui tuang ni swna, lu tu lu sin ni na, Christian mei ni lu, khat ni lu. Ni, lu sin de. Ni Christian mei bam khou. Tut! Gathering khou lu swan di ka. Kumna lu di swan mak na. Damn care. Amen. Electric dam ka san. Karen hei kum ram na tina si. Ham, ham, ham. Okay. Tau thu ra ra kai hei. Masei guang khou ni tha twmei thu. Ma ai hei. Bang tin arrange lou kummei kai bang ne. Karam tan na ni. Si lon ta dam ni. Ram ne, si dong na nang guay hei. Khan re ne. Ai ram ne, gang lu ta pulai ne, kummei ha. Ai, mi ni gra kai gang dam mei khang, kani rong suamei thei, phut ta pung de. Ai, kumna bam sei tuang, tu ta dai mei kai pung de. Ai, pastor le, deacon na kapang de kulou da put ho. Oi, pastor bang khou. Ni guay ti dam pui lam bam ta. Thangc ku ding the, thangc ku ding the. Ai, kaimei, kaimei, khou, khou hei tiilou ku se. Thangc ku ding the, thangc ku ding the. Meic guayna ta gaymei tingzin, nangniw guanglou bammei khang tei ni, Ravguangc rui siam dai tilou sw diu. Pari ganv hei kai pi thei lay, pari meic guayna Bible bam kakanei tingchapna pari tingchap lou khou sharing swlou puni the. Matthew 24 verse 14. Hei hei, guang nimei rapture ganv khang pari ti e. Mi khou kiu loupu khou ganv nei bammei khou ganv khat ta laa tat puni, ganv khat ta galou du puni. Rikdeina khat kati kum hylou de re. Ganv nei nap riak paan, riak bam khou ganv khat ta laa tat kan puni, ganv khat ta galou du puni. Mei hei guang nimei ganv khou lwmmei guay tei ruina tingkauh theng zay thau puni. Lwm makmei guay tei ruina twmei guam heng zay kai puni twmei tuang the. Aniu guay sangayna Ravguangc hei, aniu guay Ravguangc swtowmei aniu guay sangaymei the. Lwmloumei paan khou ruina aniu guay tingkauh tat puni. Meic guayna kumna nang ai aniu guay ni lwmmei khou tipna bu thauna lung sw khou kumna kailuang khou bammei ganv guay, tuba zang bana bammei aniu guay ni, nangniw guay ni, ni khatna sini ravkai khou zay guang kaulou. Kalum ni kalum rana bam khang kage na the, aniu guay tuang thau the na ai. Meic guayna khou ni kum kariaklou ta nimei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc siam dai tilou sw diu. Kumna guanglou bam gaymei pang khou thowmei testimony kummei, sharing kummei swlou nimei na e sa the, ta khatna kaganv kum tiilou. Kalum luna chanei. Ringhpouc ta thuan o, Ringhpouc ta thuan o, he zat guay. Kata thuan o, he maansei kachana. Kamei aniu ta daina nzianna bam e khatni kalat suai zat mak e. Mi hei ringhmei Ravguangc na the, swlou theilou khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan diu. Ai katina kumna testimony swna salou ni the. Mpeyna Ravguangc rui ata nzianloumei, arana phungc ngam makmei zam rui meic gayna khou kumna sadaplou ni e. Ai charina nauna bam khou Ravguangc ruina khalouna, syan akhatna sini kai mak nga ai kalummei paan khou ruina, gayna thau phau ha gayna bam e samei hei ai arana phungc ngam makmei zam rui meic gayna khou share swlou ni tuang the. Kumna lwmmei phey ding khou thuk nga tat kho twna meic guayna khou kumna kariatlou tuang the. Kumna aniu ruprianmei asei hei guang bam gaymei nunc kummei thei, pastor na sa kailou kummei guay khou ta kingchuina kingna lwmmei khou ntipna tat kho twna kariatlou tuang the. thuanc ku the, sa kei sa kulou kummei guay khou Ravguangc ruina sachwan swrimei nai thei kuakloumei sw kandiu, zukmei ganv sinai khun the tu Ravguangc tuang suaihiam bumei laatowmei nunc sw kandiu tho twna salou tuang the, thuanc ku the. Thuanc ku ding the, nang rup ni Ravguangc siam dai lum sw diu, nang tuang tan kamei testimony paan khou rui masei azu kumei khou mei ni sw kandiu. Kumna thow kamei asei zimang thei pui sa the, sei tingkauh tat puni, tat tuangmei, kummei sa, ai 100% sure di the tingkauh tat puni twna. Ning bam dai. Meic guayna mei hei kakhan khou ni, kumna, meic guayna ravkai piang pat dung ni, gu khou ai ruina meic guayna pha kum kalumna pat the. Katiki hymdaihmei, zauzian thaymei Kaipouc, Ravguay Ravguangc nang ta nganv mak kadaina thuanc ku ding the. Nang ruina aniu guay ta, lwmmei guay ta laa thau dat nimei ganv guang, nang rui aniu guay ta zat thau ni the twmei lwm guay the Kaipouc. Hallelujah, nang rui changzaylou aniu guay ta. Ringna bammei thei puni, ringna bam puni, nang khang rui e Kaipouc Jisu Khrista. Changzaylou tho lwmmei kathui ta. Katiki hymdaihmei aniu guay Pou Chang rui theina ringna guay ni Nazareth Jisu Khrista zanc nai tuang the. Amen. Kumna taw hei latpiu makmei gaanv pang ta taw pat puni the. Na, taw ra kalum kamei ta kalum ni pari di de. Dharma tuang de. Aniu sa bammei ra bammei guay hei ai mei ta lwm bam de. Rey mei sa bam tuang the. Rapture ganv ni bam ni rey mei sa bam tuang the. Ta pha ganv. Pastor Deacon nuan kuni gang nang ta rui zan ganv suangloumei ta ni ganv kalhang ni ra kai kan e. Ai kalum de. Reverend nunc na nunc rui sa si sui. Khou kai pi khe ting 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 ra gang lat gang ra de. Kanang mui zam zang tan sui. Ai mei ta lwm never. Phone lou ti salou puni never. Thei kum ta thu, ai mei close sw duna ma ai ni ta lang. Latpiu makmei gaanv pang tei palou da puni ho. Kaplayna ta bam pak the. Sabbath nunc, tabui sini as Monday nai rui Saturday phou tan tan ngan lagi sei. Numai sing tumi na ku numai kai ku tumi na tabui sini bang amam da. Party sw sei, party sw. Hey, party sw mei bam ta ni kalung. Kumei a, picnic tat bam tui. Sangam a, kha gay bam ta keng ho. Ni, ngan the. Oh, tei ni gay ni. Kha zuang pring bam tu ni. Chu la na bam tau tau tu thai lu ko. Nai prik kum cham nai ran tu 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 hum do. Sa, nia, na kai pui ni kau tu si na, na khat lung thau prai si na, ngam pui tu. Ei, pui ni. Tho. Mai na tu lou di nai. Tau hei, kaniw dang khou thiammei pu pat the. Mei Seitaan the a, kummei tau kummei na. Muslim ya ka sa khat ma sune. Khat toi da pram mei zam ma khin suna. Hei kaning sa tu lau hei. La tu thinu tu ma ki ki. Kaniw ta thiam kahow bam tuang the, mei ha. Tau pading bam pu zanc hei Seitaan tu the. Mei ta nai dai. Niam ni da ma kina. Nang la ru tu bang tung so. Bottle kanei na. Branded dai. Signature na. Local tu zam khui. Tu bui da. Hau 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 ta. Hau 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 na. Bang su. Kai pui nai tini kau tu ta la tu niam. Niam, bang su zau sini, asiang ni pui ma. Dang tu na bam mak kini. As nang su zau sini, su, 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 khap as kagan mak kini. Tu na, su bang kuri na, pastor nu na du da ni, gan da pa as wai tu ma san the. Ai si piki pau, mori nam siraram, pastor tikin nung goi tu, gan da wai tu he. Tau hei. Pastor tei, deacon pak tei padat puni the, lwmloumei nunc guay ta. Tau hei latpiu makmei nunc guay ta ariu puni the. Ki, lalou mak. Ka tu phum tu ko phum sa ti si. Param thuan su tu as. Lun sin zau ni pu de. Doi. Na guay hi pu sini kaniw meng man ngam puni tini. Deacon kum rana kalum ran mei hi kagi. Jisu mak khe ne, kum kum thau chu thai rai su. Thai mak khe. Niw kalum mei na ram nga, khat se tang khang, khat se sw ngam khe. Kalum katin khang nai thu. Kalum katin bam nai the. Rakai. Hei hei lwmloumei e, hei hei lwmlou mak ge twmei hei kandih khou thu aniu masei khatna sin thay mak khe. Mei sau ki sei. Taw kaniw rui ravkai tat khang kum the. Kaniw sang dak khou ta pat pui ganv khou rapture hei kai pi tuang the. Chowkidar ni sw lian mak khe, keng ni bai lian mak khe ta dei. Bai lou ta tho, ta ni khat lam lou ta tiam. Rapture kai tuang the. Thay mak da kum la khou rapture kai tuang the, mei hei. Chu de, chu de. Ai. Ni tu pastor. Nang ni. Ai. Pansa ta ni palou thong, padik ma thong. Pam ta thau tu ne. Bam ding ka. Eh? Ko tu sunu thai na ka. Ruan ti bam ya. Ai, bam ding ka. Kasai sangan ma. Kanu kuang sangan ma. Ai. Ani pastor nang thai tu phuat, phuat ding mam tu thau dai ta. Phuat, phuat ni thai ding mam nai. Laalou mak pui thei lay, nangniw guay ta thiammei pu rui zay kai kan tuang the. Tabui sw kuna sw ni ai thay mak khe, ngamna mak khe, tau thu kaganv tuan the. Pastor, nang ata kalou da ngam lak khe so. Thanks for watching.